that enthusiasm. It's you want to he wants to give you the space to do a great job, and he's going to insist on it looking beautiful and amazing, and he's not going to be satisfied until it looks wonderful. Death doesn't like to be cheated. I've seen this before. I think it's one big guessing game. People are sitting there. I think this is a date movie, the epitome of a date movie. You're sitting there with your partner, and you're sharing an experience, and you're trying to figure out A, who's going to survive, B, will they survive, and C, how each one of the set pieces are going to unfold. Are you saying we can't stop this? This movie is different in a bunch of ways, and I hope that audiences will be almost as if they're watching a new movie, not as if they're watching something that is a sequel or another one of many. It'd be really great if they sort of saw this and it was like the story was reawoken for them in a new light. Wait a minute, we kill someone, we get their life? นั่นแหละครับเป็นความน่าสนใจความน่าตื่นเต้นที่ต้องติดตามกันในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณนะครับพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเรียกร้องว่าให้รายการเรานั้นนำเสนอวิธีการถ่ายทำของเอฟเฟกต์วานอนที่ดูสมจริงเสมือนจริงเหลือเกินกับ Rise of the Planet of the Apes หรือกำเนิดพิภพวานอนสักครู่เดียวครับคุณผู้ชม M Showbizผู้ชมกำลังชมรายการ M Showbiz สาระความบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมเฮนริทรานสนับสนุนช่วงโดย RJ Big Cola กันต่อนะครับและนี่ยังเป็นช่วง Movie Tricks กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังจากฮอลลีวูดเป็นประจำช่วงนี้มีภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผู้ชมได้มีโอกาสได้ไปชมแล้วเขียนจดหมายแล้วบอกกล่าวกันมาว่าดูแล้วกินใจตรึงใจแล้วสะเทือนใจแตกตะลึงตาเช่นกันกับเอฟเฟกต์วานอนผมคงหมายถึงภาพยนตร์เรื่อง Rise of the Planet of the Apes หรือกำเนิดพิภพวานอนหนังเรื่องนี้นอกเหนือจากเอฟเฟกต์ซึ่งเราบอกว่าตะลึงตามากมันเป็นนวัตกรรมล่าสุดโดย Vita Digital เจ้าพ่อ Special Effect ตั้งแต่ Lord of the Ring King Kong อวตารได้มีการทำเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า performance capture หรือ motion capture หรือภาษาไทยว่าการจับต้องการเคลื่อนไหวก็คือหากผมเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งผมก็จะมีชุดหนึ่งแล้วก็จะมีจุดตามตัวของผมทุกการเคลื่อนไหวของผมจะถูกบันทึกในกล้องถ่ายทำแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วจะถูกนำไปวาดเป็นจังหวะจากโคนเป็นรูปร่างขึ้นมาใช่ครับวานอนทุกตัวในหนังเรื่องนี้เป็นมนุษย์ครับพวกเขาได้ไปศึกษาท่วงท่าการเคลื่อนไหวของวานอนในสวนสัตว์แห่งหนึ่งใช้เวลาศึกษานานมากและใช้การค้นคว้าจึงกลายมาเป็นผลสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้นอกเหนือจากนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกจาก127 ชั่วโมงหรือเจมส์แฟรงโกแล้วก็นางเอกจากภาพยนตร์เรื่อง Slumdog Millionaire ฟริโดปินโตนั่นเองแล้วยังมีดารางวัลออสการ์อย่างจอห์นลิธกาวมาร่วมแสดงด้วยกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Rise of the Planet of the Apes กำกับโดย Rupert Wyatt นะครับไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำชุดพิเศษกันได้แล้วครับช่วง Movie Tricks Welcome to Wellington, New Zealand, home of Weta Digital, the 5-time Academy Award-winning visual effects studio that helped redefine the rules of filmmaking with the Lord of the Rings trilogy and Avatar. I'm Andy Serkis, and I've been working very closely with Weta Digital over the last decade or so to create characters like Gollum in Lord of the Rings and Kong in King Kong. And they're at it again, and this time it's for a very special ape named Caesar in a new movie called Rise of the Planet of the Apes. We're ready to move on to the next phase. Rise of the Planet of the Apes is the first live-action feature film whose hero is a thoughtful, feeling and self-aware animal. Our drug allows the brain to repair itself. We call it the cure to Alzheimer's. We mean increased intelligence. So this movie really harks back to the original mythology of Planet of the Apes, but it's certainly from the science perspective, we're telling an origin story that deals with the real world. So ostensibly this film is about what can happen when you mess with science. They're not people, you know. I want you to start testing the revised 112 ASAP.
I'll give you whatever you need. Our film starts at a genetic engineering laboratory called GenSys that has helped James Franco's character, Dr. Will Rodman, develop this drug called 112 that is potentially going to be worth billions and billions of dollars. We're dealing with a drug that is worth more than everything else we are developing combined. And this drug is actually improving, and it just needs the next stage of development. And so Will Rodman finds a chimp called Caesar who has genetically inherited this drug from his mother. And so we'll bring Caesar home, and there is a bond that is created between them that is akin to a father and a son. Home. Caesar is physically like a regular chimpanzee, but because of the drug... Told him to sign? Just a handful of things. He has an incredibly advanced brain. In the space of a few years, Caesar grows up as an individual living in a human world, but he's not allowed out, so he sees everything through this one window pane, where he sees the world for what it can be, and then he begins to see the dark side. Daddy! Then it transitions, and there's an event where Caesar witnesses the brutalization of Will's father, and this innate rage comes bursting out, and he is then put into a sanctuary. He hasn't spent any time with other chimps. He'll be a little skittish at first, but we'll integrate him. And at this point, he realizes that his world is turned on his head. Stupid monkey. And he's basically this total alien. And so it's all about his coming of age in this environment. You see him almost want to lose his humanity and revert to being an ape, but because of the drug that he's inherited, he has this intelligence which he's beginning to be aware of, which he then uses to galvanize these apes and begin to revolt.